Assalamu alaikum, hurmatli, ardaqli ustazlarım. Sizlerge şin jürekten alqıs aytqım keledi deyin aldım men. Mına mereke qarsağında tüsürip otırğan videom sizlerge degen bir ıstıq lebizimnin, ıstıq mahabbatımnın bir belgisi dep bilingizler. Qazirge taŋda azı köpte jetisiklerge jetip talay alınbas qamaldarda alıp şıŋdarga jetip jürgendigimiz тікелей сіздердің еңбектеріңіздің арқасы. Сол себептен бізге деген махаббаттарыңыз үшін, кезіндегі бізге берген тәлімдеріңіз үшін шын жүректен рахмет айтқым келеді. Осы сәтті пайдалана отырып өзімнің ұстазым Марат Олжабайұлына ерекше рахмет айтқым келеді. Өйткені әлі күнге дейін маған ағалық, әкелік нұсқауын беріп жүрген, ұстаздық тәлімдігінен әлі күнге дейін шаршамай маған кеңесін беріп жүрген Марат аға, сізге үлкен үлкен рахмет айтамын. Аманжол дүйсенұлына үлкен рахмет айтамын. Барлық мені тәрбиелеген, мені оқытқан ұстаздарыма шын жүректен алғыс білдіремін. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болғай. Ахмет Жұбанов атындағы музыкалық колледж өркендей берсін, дами берсін. Сіздерді қатты жақсы көремін, қатты сағындым. Сәлеммен, Димаш Кудайберген.